Yari itira el station commander del Police Station 6 na Tetuan, ki hindi ele tolera si tiene maskin rumor pa lang del aligaw recruitment del MNLF kaya diskubri al barangay opisyales del talon-talon del Biyernes. Asigun con Police Superintendent Nunito Asdai del Police Station 6, tamanda sila kundusi con el mas ondo pa investigasyon acerca de este taman kalayat mga forms del Bangsamoro Armed Forces del MNLF ta en cabeza el chairman di ila Nurmi Suari. El de aton gente, tan close monitoring niya. Porque se tiene pero ya kuan lang se ya encontra lang si form na camino, so subject for confirmation or verification. Ta respeta asigun ele el sentido del mga vivientes sa syudad, siendo por causa con este grupo, ya tiene guerra del año 2013, y hindi asigun debe con este dehalang. Si el aton ati man preempt kita el creation or el di la existence na di aton na area. Lingasa del mga vivientes del barrio Talon-Talon, el baka sale también sobresaltao, el mga vivientes con el alto número del mga MNLF que taabuya bigla na di ila barangay. Como cosa pasa del mas temprano, que taas sila con el barrio para el convergence area. In fact, aquel last year, aquel before election, monton tamin el meeting nila. Apelo Diaz Dai, numas cree con el mga recruitments, siendo no hay claro si cosa el futuro del grupo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.